Mae iechyd da yn dechrau gyda'r blociau adeiladu, cartref diogel, bwyd da, gwaith sicr a mannau gwyrdd. Pan fo rhain yr goll, mae pobl yn byw bywydau byrach ac mae iechyd y pobl hyn yn waith. Mae'n anheg a gallwn ei newid. Mae atal yn helpu pobl i aros yn iach, yn cefnogi'r economi ac yn lleddfu'r pwysau ar wasanaethau iechyd a gofal. Dyna pam mae Iechyd Cyhoeddus Cymru yn hyrwyddo dull sy'n cael ei arwain gan atal, sy'n canolbwyntio ar 5 blaenoriaeth sy'n seiliedig ar dystiolaeth a fydd yn gwneud y gwahaniaeth mwyaf i gadw pobl yn iach. Roi'r dechrau gorau mewn bywyd i bob plentyn, cryfhau llesiant ariannol, creu mannau iach bob dydd, darparu gofal wedi ei deilwrau anghenion lleol, a gweithio tuag at blaned iach i ddiogelu pobl a chymunedau. Mae buddsoddi mewn atal yn gyreddadwy ac mae tystiolaeth yn ei gefnogi. Mae pob 1 punt a fuddsoddir mewn atal yn dwyn 14 punt yn ôl i'r gymdeithas. Gyda'n gilydd gallwn adeiladu Cymru Iachach, tecach a mwy ffyniannus. Gadewch i ni wneud atal yn sylfaen i iechyd yng Nghymru. Mae'n amser gweithredu nawr.